Live na. Paligu ta, paligu ta. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. In katan-katan kitaniyu di ha babaw sin dunya, hambuuk hadja in kailangan di' natu' kalupahan. Hambuuk lang. Apabila in hambuuk yan di' mu kalupahan, ikaw na in manusiya' kiyalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Way na lumabi in lasa sin Allah kaymu apabila mahinang mu in hambuuk. Unu in hambuuk yan? Kapangayu ha kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, mangayu kada isa katu'taniyu, usug iban babai, uras-uras, adlaw-adlaw, mangayu kamaapan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal namayta' siya ha lawm sin Qur'an, وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Di' kamu paratungan sin Allah sa karukaan, karukaan. Atawa siksa', atawa bala' di ha babaw sin dunya, basta masi-masi ra kamu mangayu sa kaampunan pa. Nakawa' natu' sa hadis, apabila kitaniyu makahinang sa marayaw, automatic isulat sin malaikat. Maniyat mu pa, isulat na, magtuy. Atu niyat mu lang. Pabaya' mahinang mu in marayaw, hinang mu na, hinangun sin Allah times 10 in sulat yadtu hambuuk. Ya. Apabila na isab makahinang kaw sa mangi', di' pa isulat. Kita' niyu in lasa sin Allah katu'taniyu. Bukun automatic isulat in hinang natu'. Di'. In niyat mu, di'. Bukun biya' niyat marayaw, automatic isulat. In niyat mu mangi', di', di' pa isulat. Nahinang mu na in mangi', di' ra isab isulat. Allahu Akbar. Di' pa isulat, hinang mu mangi'. Allahu Akbar. Dihilan kaw sin Allah sa pila uras, ampa isulat. Mayta' yadtu? Tawagun sin malaikat sa right, in amu ini magsusulat sa mangi', awn amu ini malaikat sa left. Laung niya, ayaw pa. Tagari pa laung niya pila uras bihaun. 6 hours, 7 hours. Basi laung niya makahuna-huna pa magsusun. Allahu Akbar. Na, nakahinang kaw sa mangi', way limabay 2 uras, naglilingkud kaw, napikil mu in hinang mu. Mangi', laung, la ilaha illallah, ya Allah, ampuna aku, ya Allah. Kamayta' yadtu nahinang ku yadtu. Na laung sin Allah, ayaw niyu sulat, ayaw, ayaw. Ha? Ana na dakula' yan, dakula'. Dakula' yan. Basta in para sa ina automatic yan, dumatung in siksa'. Naka-lecture ku kaniyu. Tungud sa amu ini, di' mu pag-addat sa ina mu, bukun yan, laung sin Allah, ayaw pa, di', automatic. Automatic yan. Yan in manga siksa' sa dunya, di pa ha dunya kananaman mu na. Way rispitu mu sa Duwa maas mu. Ikaruwa, ari pa ha dunya kananaman mu na, makakaya kaw mangdupang sa pagkahi mu, yan di ha dunya, dungutun. In amu ini asal, arrangement sin Allah ha dunya, in katan-katan dusa, duun na in punishment sa adlaw. Yatabi na duwa yan. Yatabi na duwa, kari pa ha dunya, anu advance. Di' ka pag-adat sa duwa maas, iban kaya mu in taymanghud mu, dupangun mu. Ya. Yan, automatic yan. Kailangan. Ya. Malaingkan, apabila in manusiya' kanakaatu sa maas niya, kailangan buhi' pa in maas, pangayuan niya kamaapan. Pangayuan niya kamaapan. Ya. Malaingkan dakula', pasal linya sin dusa, sabiya' da isab di' magsambahayang in umatu sa maas. Hati niya biya' hangka linya sin hangka sab. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Piyapagsumpat sin Allah in sumba kaniya iban pagrispitu sa maas. In meaning niya, laung sin manga ulama, maski unu in pagsimba mu, pagsambahayang mu, way rispitu mu sa maas mu, di' tabukun sin Allah, wala'. Maski unu na isab in dayaw sin pagdā mu sa maas mu, di' kaw magsambahayang, wala' isab. Wala' isab. Kaya na piyapagpikit sin Allah yan. Piyapag-agad. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين. Na, kita' niyu na isab in kiyatarkib sin Allah. Way niya ini والوالدين. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه والوالدين. Wala'. In iyan niya bi. Wabil, kita' niyu in Qur'an ha. In hibutang niya hurup ba, bukun waw. In meaning sin ba, bukun da biya' diin in pahala sin manusiya', kalasahan niya duwa maas niya, ipara niya. Ipara niya ha tau lang. Dani pa kani ina' in ini, dani pa kani ama' ini. Hati niya ipara lang. Ha. Di' umatu in ikaw mismu in. Di' umatu, di' umatu, di'. Di' umatu. In maskin maniyu-tiyu, ikaw mismu in magduhal sa. Yan in meaning sin ba. وبالوالدين إحسانا. Allahu Akbar. Pasal in laung sin manga amu ini manga ulama sin lugha, hati niya bahasa sin Arab, in ba yan, in pangan niya, ba'ul iltihaq. In meaning sin ba'ul iltihaq, kailangan ikaw. Ikaw mismu in magdā. Personal. Apabila ipara mu lang ka pasal busy kaw, bukun da biya' diin in pahala niya. Di'. Pasal di' kabayaran sa duwa maas in makita' niya in anak niya, di'. Di' kabayaran. Allahu Akbar. Maskin unu, maskin rigsik pa pagkaun ihatud, mubasa anak in maghatud, umbus atud sa maas. Maskin unu in ka-special niya na isab, in pagkaun, mika bukun ikaw in maghatud. Bukun da biya' diin. Di' umatu. Kaya, in pasal, biya' da isab, naka-lecture ku kaniyu limabay, in ina', labi da ina', maskin unu hinangun sin anak, di' makabayad. Maskin irihil pa sin anak in katan amal niya ha dunya, di' makabayad sa ina', di'. Ha. Maskin amu ini anak, siya pa mamaupu, siya pa magligu, siya pa magpakaun, di' ka makabayad, di'. Di'. Di' makabayad sa ina'. Wayruun bayad niya. Wala'. Allahu Akbar. Ha. Dayawun mu lang siya, malaingkan pasal sin pagbayad, di'. Kita' niyu, ha. Hati niya agun-agun mag-urul sa Allah. Kay na Allah, maskin unu hinangun mu pag-ibadat, di' ka makabayad sa ni'mat niya kaymu. Maskin di' mu na angkatun in bayhu mu sa pagsujud. Dayn sa kiyabalik mu sambil miyatay na kaw. Di' pa kaw makabayad sa ulung sin. Di' kaw makabayad, Allahu Akbar. Ayaw kamu maghuna-huna, sa, may, nagsambahayang na aku, naglima waktu na aku, nagpuasa na aku, naghajj na aku, makasurga' na aku, inu. Di', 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 di'. Di' ka makasurga'. Yasa ta biya', na may kakalasahan ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lasa lang in pag-asa natu'. Apabila kitaniyu kalasahan sin Allah, makasurga' kita. Bukun da pasal sin amal natu', no. Di' kitaniyu makasugud pa surga' pasal sin hati niya bayad sin amal natu', di', di'. Di', di' ka makabayad. Pamadtu tala di'. Ayaw na ha guwa', ha lawm sin baran mu lang, ni'mat sin Allah. Di' mu na kabayaran. Kaya, kita' niyu in pamabagis ku sa parti sin baran sin manusiya'. Di' niya makaya iskulan in katan baran. Dugaing in doktor sin mata, dugaing in doktor sin ngipun, dugaing in doktor sin taynga, dugaing in doktor sin heart, dugaing in doktor sin tiyan, dugaing-dugaing. Pasal ni'mat sin Allah dakula', yan di' makaya sin hambuuk tau di'. Katuran ta ba, manga hikmat niya? Ha? Wayruun siya kabakan maya, ini yan, maingat katan sa kuwan sin baran, maingat sa mata, maingat sa ngipun, maingat, di', di', di'. Hambuuk-hambuuk doktor specialist. In meaning niya, dakula' parkala' in. Allahu Akbar. Dakula' parkala'. Aturan na, in mag-opera. Opera, in kaniya lang hinang, amu ini pad? Dugaing in doktor in makatud sa heart, dugaing in makatud sa dugu', dugaing, dugaing, dugaing. Pila doktor in magtabang. Pasal laung sin doktor, focus lang aku sa pag-abri. Way lamud ku sa amu in unu in nahitabu sa manga dugu' niya, manga heart niya. Allahu Akbar. Tani kulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka? Na, amu in kadi kakaulungan sin Allah, ka way connection mu kaniya. Hambuuk da, hambuuk hadja tawagun niya. Dugu' mu layang, pataasun niya, di' high blood. Atawa pababaun niya. Sakit da isab. Kita' niyu, meaning, ya, in dagat sin baran natu' ini, kailangan level. Di' pwede awn magtaas, iban awn magbaba', maproblema na kaw. In sugar niya, in cholesterol niya, kailangan level. Di' pwede magtaas, di' pwede magbaba', ka maproblema kaw. Ha? Na, siya in nagpa-level yaun. Siya in nagpa-level, makaya sin doktor yan, di'. Level, Allah Subhanahu wa Ta'ala in makakaya sa level in dugu' mu, level in sugar mu, level in katan-katan. Na mayta' yadtu di' kaw sumujud kaniya? Allahu Akbar. Siya in amu ini nagkukontrol sa baran mu yan. Kaya, yan in parkala' sin amu ini kada isa katu'taniyu. Balikan ku ha, in kada isa katu'taniyu, ha lugay sin yari ha dunya, na di' niya igun in hambuuk parkala'. Unu hambuuk parkala' yadtu, kapangayu' niya sa ampun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, hangkan na yan laung sin manga ulama, mayta' yan makaubus kita magsambahayang, in sabbutun natu', "Astaghfirullah." Unu in paampunan mu in pagka in sambahayang mu yadtu, apabila tiyayma' sin Allah, way na dusa mu. Duun pa sa pag-ayil mu, apabila kimugdan, way na dusa mu, apabila mag-ayil kaw, katan-katan mahulug. Sabi niya, pag magad siya, tubig yaun na pag-ayil mu. Mayta' yadtu mamumpa kaw sa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mayta' yadtu? Mayta' astaghfirullah, astaghfirullah? Ha? Pasal sa tau mu'min, kailangan di ha dunya, duwa na isab in hinangun niya. Mamigu'. Amu na ini astaghfirullah, mamigu'. Ha, hati niya amu na ini, mamigu' siya. Pag-ubus niya mamigu' in mu'min, kailangan mag-perfume. Magpahamut. Yan in hinang sin. Di' pwede magpahamut sa way pa siya naka. Unu ini parkala' ini, mabahu kaw, ubus magpahamut kaw. Allahu Akbar. Bali, in amu ini paygu' yan, amu na yan, in pagtawbat. Astaghfirullah, astaghfirullah. Amu ini pagtawbat. Na, in sambahayang mu yadtu, biya' kahantang namigu' kaw. Ha? Pasal in sambahayang yan, makapapasa. Malaway dusa mu. Nalaway dusa mu, na unu na isab itu pa hinangun mu, mag-perfume kaw, nalawa na in manga malumi, hati niya magpahamut kaw. Amu na ini, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Amu ini pagpahamut. Allahu Akbar. Yan in amu ini mu'min sa dunya. Tumtuman niyu, duwa lang, ha. Unu in number one? Mamigu'. Amu na in istighfar. Amu na in tawbat. Amu in laung niya tawbat. Ha, magtawbat aku. Biya' kahantang mamigu' kaw. Ha. Bali, pag-ubus sin pagpaygu', kailangan Allahu. Apabila babai, na magburak, mamigu', hati niya Allahu Akbar. Magbutang sa manga mahamut. Amu ini mu'min. Hangkan na astaghfirullah, astaghfirullah. Kaya, ha. Na, bukun tutup in namigu'. Atawa way pa nakapaygu', mag-perfume na siya. Kamaaslum in dagbus niya, kuwan hamut niya. Allahu Akbar. Ka. Amuna ini manga manusiya', di' maghinang marayaw, di' magsambahayang, ubus, "Astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha." Na, nag-perfume, mabahu na siya. Amu in example niya. Hangkan na laung sin Rasulullah, unu in example niya, in life natu', ha, manga hati niya miyagad sa Allah. In example natu', biya' kahantang yaun sa harapan sin bay natu', in sapa. Okay, okay, sapa, laung sin Rasulullah. Ubus laung sin Rasulullah, kada adlaw makalima kaw. Allahu Akbar. Pag-ubus mu mamigu', shampoo, awn pa manga, unu laung niya, awn pa mahamut mu kaniya mabahu. Allahu Akbar. Awn pa laung niya mahamut kaniya mabahu. Na laung sin manga sahaba, "Uy, na ya Rasulullah," laung niya, "biya' diin kahantang sin sambahayang." Biya' diin kahantang sin. In meaning niya, in manusiya' magpuasa, maghaj, magzakat, di' magsambahayang, mabahu ra. Mabahu. Allahu Akbar. Unu in pusin pag-perfume mu sa mabahu ra kaw. Allahu Akbar. Gam gimanap in kabahu. Allahu Akbar. Ha. Turan niyu ba? In manusiya', mahilig biya' yadtu parkala' niya. Kumaraya. Ya, na hangkan na, kailangan sa kada isa katu'taniyu, adlaw-adlaw, sibur ikaingatan mu in awn dusa mu, iban way dusa mu, kailangan mangayu' kaw sa kamaapan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal mismu laung niya mayta', وما كان الله ليعذبهم، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Suratul Anfal. Wayruun sa kaawnan sin Allah, wala' sa Allah, in amu ini paratungan niya sa prublema atawa siksa' in manga kawm, manga tau, masi-masi ra man sa simud nila in, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Kaya, kailangan talaga yan. Pasal amuna yan in panglimpyu iban pag-perfume kada isa katu'taniyu. Okay. Bali, yari kitaniyu sa topic natu' ini Aziz. Al-Aziz. Ya, unu in meaning sin Al-Aziz? In limabay, nakawa' natu', pangan sin Allah, An-Nasir. In meaning sin Nasir, apabila tabangun kaw sin Allah, way na makaraug kaymu, way na amu ini biya' makaatu kaymu, apabila tabangun kaw sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ugaid apabila di' kaniya tabangun, na wala', way mahinang mu. Wayruun mahinang sin life mu sa dunya. Ya. Yan in parkala' niya. In nauna nakawa' natu' na isab, Al-Ghalib. In meaning sin Ghalib ini, siya ra in dumaug, maski unu in kusug mu. Siya ra in dumaug. Bihaun na isab ini, Al-Aziz. Okay, ha? Unu in meaning sin Aziz? Tulu in meaning sin Aziz, ha? Tulu in meaning sin Aziz. Ikanamru na meaning sin Aziz, wayruun lumabi sa power niya. Way lumabi. Dimagpak in power niya. Yan in meaning sin Aziz. Kaya, ika-number 2, in meaning sin Aziz, di' niya kailangan in tabang mu. Di' niya kailangan in tabang mu. Di' magkailangan siya tabang. Ya. Ika-number 3, in meaning sin Aziz. Number 3. Unu-unu hinangun niya kaymu, wayruun makaagpang. Wayruun makakaya magdipinsa. Way makakaya magdipinsa kaymu. Apabila makahanda niya kaymu in patayun kaniya bihaun, na wayruun makakaya mag-agpang sa maya, isung mu pa ya Allah, di'. Amu in meaning sin Aziz. Kaya, hangkan na, mataud katu'taniyu, imainu-inu, mayta' tuud laung niya makusug in baran niya, miyatay. Aziz, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Aziz. Hati niya wayruun makaagpang atawa makadipinsa apabila paratungun sin Allah in unu-unu paratungun. Wayruun makaagpang. Wala'. Ya. Unu na tuud, ah. Bali, balikan ku sa maniyu-tiyu, in naka-lecture ku kaniyu, kunu' natu' pwede pamungun in maya kahanda sin Allah. In naka-lecture ku kaniyu yan. Kunu' natu' pwede pamungun in dumatung kātu'niyu kahanda sin Allah. Tungkasulag yan, ah. Tungkasulag ha situation natu', duwa, duwa pwede pamungun in kahanda sin. In hambuuk di' pwede. Unu in di' pwede yadtu pamungun natu', mayta' kātu'niyu, di' pwede i-connect natu' pa Allah. Di' pwede. Di' pwede pamungun natu' miya kahanda sin Allah, di' pwede. Unu yan? Paghinang natu' sa maasiyat, a present. Unu in present ini? Bihaun, pamabihaun, nag-inum kaw sa makahilu', atawa nagsiyabu kaw. Mayta' yan? Kahanda sin? Di' pwede. Di' pwede pamungun mu sa kahanda sin Allah in bihaun a hihinang mu di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' pwede. Kaya bihaun. Miyadtu kaw sa, unu ba yan, in amu ini asibi, unu pag lutu amu ini asibi, kabayaw na biyaning. Miyadtu kaw, kita' ta kaw, laung ku, mayta' yan? Laung niya, kahanda sin Allah in mag-antuk ku, magkuan aku, magpadayang aku. Di' pwede. Di' pwede i-connect mu pa Allah in maasiyat ha hinang mu present. Kaya, ka wala' ka react sin Allah. Madtu. Ya, malaingkan, in akida natu'. Katan-katan hinang natu' maasiyat, kaingatan sin. Oh, kaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaingkan, wala' niya diya. Okay, okay, hangkan yadtu, di' pwede ipamung natu' sa manga kahanda sin. Di', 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 di'. Balikan ku, ha. Katan-katan natu', hihinang natu', di' kabayaan sin Allah, bihaun. Bihaun. Okay, ha. Present na. Ha. Nagsiyabu kaw, nag-inum kaw sa unu duun, atawa nag-usaha kaw sa haram, yaun ka ha lawm sin usaha. Mayta' yan? Mayta' yan, di' na kaw makapikil yan? Laung niya, "Way, mahinang ta kami ini kahanda sin Allah." Di' pwede. Di' pwede. Di' pwede i-connect mu sa kahanda sin Allah in hinang mu maasiyat ha present. Okay, tumtuman niyu, ha. Malaingkan in tindug natu', in akida natu'. Katan-katan hinang natu' maasiyat, kaingatan sin. Kaingatan sin Allah Subhanahu. Hangkan yadtu apabila makahinang kita na marayaw, may bi fadlillah. Na mayta' nakahinang kaw sa mangi', bi ilmillah. Bi ilmil, kaingatan sin Allah. Okay, ha. Himinang aku sa marayaw, ulung sin. Himinang aku sa mangi', kaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw mu pagiyan bi fadlillah. Di', di', di' pwede. Wala' kaniya react. Okay, ha. Hangkan yadtu, di' pwede ikuan natu' sa manga kahanda sin Allah. Ha? Anak mu, gimuwa' ha bay, sexy, na-rape. Na-rape in anak mu. Na way mahinang ta, ustad, ka, amu ini sukud niya pa Allah. Di'. Yadtu sukud. Allahu Akbar. Bukun yadtu sukud. Allahu Akbar. Malaingkan, unu? Ikaw, hinang mu. Allahu Akbar. Malaingkan way pa siya na-rape, kaingatan na sin Allah sin. Ma-rape siya. Yan in manga tindug natu', ha. Pasal mataud kātu'niyu subilan, maskin mangi', ha hinang niya bihaun, i-connect niya pa. In pwede natu' ha bayta', ha manga kahanda sin Allah, sukud pa Allah, apabila dimatung in lindul. Nalarak in bay mu. Dimatung in sunog, nasunug in bay mu. Na pwede mu yadtu pamungun kahanda sin. Allahu Akbar. In bay mu, kiyatabunan sin landslide. Mahinang kahanda sin. Allahu Akbar. Pasal mayta' yadtu, in sikreto niya, katan-katan malawa' in freedom mu. Malawa' in freedom mu, amu yadtu in kahanda sin. Katan-katan na isab hinang mu, amangi' ayaw in freedom mu, di' kahanda mu. Ikaw kahanda mu. Allahu Akbar, ha. Tumtuman niyu, ha. Ikaruwa, anak awa natu', pwede natu' ipamung kahanda sin. Sukud pa Allah. Manga hinang natu', manga limabay, di' kabayaan sin Allah, bihaun piyagtawbatan natu'. Ha? Bugyang pa aku laung niya, lima in, hati niya lima in tunang ku ha usug, atawa biya' ini hinang ku, pero laung niya bihaun, piyagtawbatan ku na. In yadtu pwede natu' ipamung. Sukud. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sukud. Way mahinang natu', Ustad, kabugyan ku pa na, sukud ku pa Allah, makahinang aku sa biya' yadtu. Malaingkan bihaun, Ustad, piyagtawbatan ku na. Hati niya in manga hinang mu maasiyat ha nauna, ha bihaun na piyagtawbatan mu na, piyagsusunan mu na, pwede mu iyanun, in yadtu. Kahanda sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwan natu', nakuwan natu'. Hambuuk lang in di' pwede i-connect sa kahanda sin Allah atawa sukud pa Allah. Unu yadtu? Hinang mu maasiyat, bihaun. Allahu Akbar. Kita' niyu ba si Umar? Pasal timpu ni Umar, in siyu-siyu in amu ini kabakan isimud niya sa hamut sin makahilu, lubakan sa kapatan. Lubakan sa kapatan. Siyu-siyu in makita' mag-inum atawa mahamut in simud niya. Na awn usug, hangkan lubakan na kunsum. Ini declare hi Umar, laung niya, "Lubakan ka kunsum, ka nag-inum kaw sa makahilu." Pagdatun sin kunsum, laung niya, "Ya Amiral Mu'minin, Umar, pwede aku," laung niya, "magbichara bagu mu aku lubakan?" Laung niya, "Pwede." Tagtani way bichara sin usug ha. In kabrait niya. "Mayta'," laung niya, "Umar, lubakan mu aku, in pag-inum ku yadtu, sukud pa. Di' aku," laung niya, "makainum bukun sukud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala." Unu in sambung hi Umar? Sa' giyamitan sin usug sa sukud sa hinang niya maasiyat. Unu in sambung hi Umar? In sambung niya, "Bihaun," laung niya, "lubakan ta kaw kapatan, sukud na isab pa Allah Subhanahu wa Ta'ala." Kita'. Pasal laung niya, nag-inum kaw sukud pa Allah, bihaun lubakan ta kaw kapatan, sukud. Allahu Akbar. Kita' niyu, ha? Kita' niyu, ha? In amu ini, di' pwede gamitun mu in sukud sa hinang. Meaning niya duun, di' ayaw gamita. Allahu Akbar. Kaya na in manga analyze sa marayaw ba? Dihilan ka sin Allah freedom, mayta' gamitun mu sa? Di' niya kabayaan. Mayta' yadtu gamitun mu sa di' niya kabayaan? Ya. In kada isa katu'taniyu, tumtuma niyu, wala' kitaniyu nakahati sa unu in future sin kada isa katu'taniyu. Unu in mahinang natu', kunsum atawa gana-gana, mahapun. Wala' kitaniyu nakahati. Malaingkan masi-masi ra man dihilan kitaniyu sin Allah sa freedom. Unu in freedom ini, ikaw in magpi. Na in barakal ha manusiya', gamitun niya in freedom niya duun sa kabayaan sin. Ayaw mu gagamita duun sa di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw mu gamita. Kaya in parkala' sin manusiya', balaakal. Hangkan na, unu in biyasa English definition sin manusiya', unu in definition sin manusiya'? In definition sin manusiya' na, aqlun mudrik. Dihilan sin Allah sa akal, makahati. Makahati. Allahu Akbar. Bukun biya' akal sin kanding, karabaw, di' makahati. Laung, amu in definition sin manusiya'. Aqlun mudrik. Wa qalbun muhib. Wa jismun mutaharrik. Yan in definition sin manusiya'. Hati niya manusiya' laung sin agama Islam, tinuud, bukun piki. Na manusiya' awn akal niya makahati. Makahati sa wrong, iban makahati. Makahati sa marayaw, iban. Kami kari makahati. Hayup, di' makahati. Ika number 2, definition sin tau, qalbun muhib. Awn pangatayan niya, malasa. Kailangan na isab. Kailangan na isab in kitaniyu di ha babaw sin dunya, kailangan kananaman natu' sarili natu' in malasa kitaniyu sa. Kailangan, kailangan. Kari ka matawag ang mu'minu, di' mu kananaman sa sarili mu in malasa kaw sa pagkahi mu. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Allahu Akbar, ha. Hangkan na yadtu in Number 2, apusti ha giyamit sin Nabi Muhammad, ha timindug in agama Islam, pagkasi-lasa. Pasal tu ra giyamit sin Nabi Muhammad, ha timindug in agama niya. Dayn sa Makkah, Madinah, dimatung sa Pilipinas, pasal tu ra giyamit sin Rasul. Unu in number 1, marayaw ha panghati pa. Marayaw panghati pa Allah. Apabila in manusiya' usug iban babai ka, masaway panghati niya pa Allah, dihilan sin Allah in pangatayan niya sa malasa. Malasa sa pagkahi niya. Ya. Maskin unu pa hinangun sin pagkahi niya, in lasa sa pusu' niya, yaun na man. Malasa siya. Ya. Ugaid apabila di' makatiyu-tiyu, diyugalan, na bukun manusiya'. Bukun siya manusiya'. Allahu Akbar. Nalawa' siya sa manusiya' original. Pasal in manusiya' original, maski unu-unu in hinangun sin pagkahi niya, in lasa. Yaun da man, yaun da man. Kita' niyu ba in manga sahaba, si Abdurrahman ibn Auf, nagbakwit dayn sa Makkah. Ya. Si Abdurrahman ibn Auf, taga Makkah, nagbakwit pa. In si Abdurrahman ibn Auf, in kabin in pamilya iban alta' ha Makkah. Pasal wala' miyagad. Siya lang in. Pagdatung sin Nabi Muhammad sa Madinah, i-declare niya in kailangan kamu taga Makkah, Madinah, kumawa' kamu sa lasahun niyu ha taga Makkah. Pagdungug sin taga Madinah sa biyadtu order sin Nabi Muhammad, si Sa'd, si Sa'd taga Madinah, kiyawa' niya si Abdurrahman. Kiyawa' niya. Ampa diya niya magbichara. Abdurrahman, laung niya, awn alta' ku, isa butang ta na 1 million. Awn asawa ku upat. Awn bay ku, biya' ini taud niya. Abdurrahman, magtunga' kita. In alta' ku 1 million, 500 di kaymu, iban 500 in. Kita' niyu in kinauk sin pag. Sambil laung niya bihaun, nakabin mu in asawa mu pa Makkah, na awn asawa ku duun, ipakita' ku kaymu kasi in biya' kabayaan mu, ibugit ku, apabila maubus na in idda, tabangun ta kaw asawa mu. Kita' niyu kinapag. Malaingkan na isab in manga taga Makkah, in sipat nila, balasipugun. Kita' niyu, in sipat sin taga Madinah, maulungun. In sipat sin taga Makkah, oh, maluman. Unu in sambung hi Abdurrahman, "Barakallahu ala malika." Pambarakatun sin Allah in alta' mu, pamilya mu, iban katan-katan. In request ku kaymu, ihindu' mu kaku' haun in palingki sin Madinah. Palingki. Laung niya mayta', laung niya maglabor aku duun. Palingki, biya' bangkiruhan. Da aku laung niya madtu. Ubus, maglabor aku laung niya. Allahu Akbar. Amu na in sipat sin tau Makkah, bala. In Madinah, malasa. Malasa tu. Ya, hangkan na, in sila ha timpu sin Nabi Muhammad, in taga Makkah iban taga Madinah, ini-declare sin Nabi Muhammad ha surga'. لقد تاب الله من المهاجرين والأنصار. Allahu Akbar. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار. Mismu laung niya bayta'. Allahu Akbar. In tau Makkah iban tau Madinah, maski unu hinangun nila dusa, wala' na, yus, ampun. Allahu Akbar. Mayta' yadtu number one? Pasal mabuntul in akida nila, kanaka 13 years in experience sin Nabi Muhammad in paghati pa Allah. Duun sa Makkah, way pa sambahayang. In-explain. Biya' ini in panghati pa Allah, biya' ini. Hangkan na in panghati pa Allah, apabila di' mu kumugdan, di' taymaun sin Allah in sambahayang mu. Katan ibadat mu, di' taymaun sin Allah, apabila wala' kimugdan in panghati mu kaniya. Kailangan talaga. In panghati pa Allah, Di' kaw matawag awn panghati pa Allah apabila di' mu kaingatan in upat. Tumtuma niyu tuud, ha. Apabila bukun masawa ha pangatayan niyu upat, in sambahayang useless. Tumtuma niyu, amu in laung niya tawhid. Tawhid. Muna-muna sa tawhid yan, kaingatan mu in Allah mawjud, awn siya. Yan siya. Yan? Yan siya. Allahu Akbar. Yan siya. Allahu Akbar. Di' maglaas, di' matay. Laung niya, hayyul. Di', Allahu Akbar. Ya, yan siya. Na, amuna na isab in piyagdiskasan sin manga ulama, awn manga ulama laung niya, di' kaingatan in Allah maskin hawnu, duun siya. Wala' yadtu kimugdan na tindug. In kimugdan na tindug, magad kitaniyu sa bayta' sin Qur'an. Unu in bayta' sin Qur'an? الرحمن على العرش استوى. In Allah yadtu ha taas sin aras niya. Nag-unu? Wallahu a'lam, di' natu' kaingatan. Tanya. Di' pwede kitaniyu magkaka sa maya, في كل مكان, maskin hawnu yaun siya. Di', wrong yan ha akida, wrong, wala' kimugdan. Kaya, na labi daw mika in akida dumatung katu'taniyu in Allah, sumud ha baran. Awn manga biya' na akida, di' magsambahayang, o di' niya pasurun in Allah pa baran niya. Allahu Akbar. Na, ikaw pa'y makapasud, maskin si Musa, maskin pag-atud, way niya naatud. Allahu Akbar. Unu manga akida, Allahu Akbar. In tawag duun, amu in laung niya, at-tahlil. Ini tahlil ini, di' pa kaw. Kita' niyu ba Tausug yan duun sa Facebook yaun? Tausug ka. Di' kunu' siya sumambahayang sambil di' niya makita' in. Na, ini mas barakat pa ki Musa siya. Si Musa nag-request. Allahu Akbar. Allahu Akbar, ha? Allahu Akbar. Kailangan na majaga kitaniyu, ha? Kamataud tuud gimuwa' sa Facebook kakarupangan. Mataud. Mataud. Majaga kitaniyu. Hangkan na, kailangan tuud advice ku kaniyu, unu in karungugan niyu sa Facebook, ayaw kamu duun tumugtug. Kailangan ipangasubu niyu. Mangadji' ba ini, face to face. Wayruun umatu sa ilmu' face to face. Wala' umatu. Di' umatu in magbasa kaw sa kitab. Di' umatu in magdungug kaw sa Facebook. Di'. Di' umatu sa Mayta' yadtu, makapangasubu kaw, maka-question kaw, mayta' yadtu ustad biya' ini. Ya, majaga kitaniyu. Pasal in ilmu' ini, ilmu' sin agama Islam, amuna ini parsababan nakasud natu' pa. Na mika wala' kimugdan. Sampul na hadja biya' ilmu' sin tawhid yan, wala' kimugdan in upat. Wala' di' taymaun sin Allah in ibadat mu. Unu in number one? Kailangan in akida natu', yaun in. Allahu Akbar. Maskin hawnu kaw nakabutang, praise ini pag-atud niya kaymu. Allahu Akbar. Number two. Kailangan na masawa, at-tawhid natu', bagu matayma' ibadat natu'. Number two, kailangan magkahagad kaw sa katan-katan kikita' natu' ini, in manga makhluk, wayruun napapanjari, dugaing sa? Wala'. Ayaw kaw mamun sa, makita' mu in plane na maglupad, maingat mambu in manga American atawa manga scientist. Di'. Allah gihapun in napapanjari sa yan. Katan-katan kikita' natu' naghibal ha babaw sin dunya. Isda', unu duun. Ayaw kaw maghuna-huna sa awn pa napapanjari dugaing sa. Yan in meaning sin tawhidur rububiyyah. Okay, okay. Number two. Number three. Amuna ini mataud di' magkangi'. Ha, number three ini. Mataud na nagkangi'. Mataud tuud. Unu in number three? Kailangan isud mu sa akal mu, in apabila kaw huminang sa ibadat pa Allah, 100% karna' Allah. Wala' di' kala. Kaw mika maghinang kaw, 50 pa Allah, 50 pa manusiya'. Di' tabu' ku di'. Atawa 20 ha manusiya', 80 pa Allah, di' tabu' ku di'. Kailangan in hinang natu' manga ibadat. Basta ibadat, ha. Ibadat. Sambahayang, puasa, hajj, zakat. Ha, amu na manga ibadat. Kailangan pure 100. Pasal di' tabukun sin Allah ibadat mu bukun 100. Allahu Akbar. Makita' niya sa ibadat mu, Allahu Akbar. Awn 5%, pakita' sa tau. 95% ini, ha? Na laung sin Allah, back out. Miga kaw laung niya, miga kaw laung niya, bahala kaw five. Allahu Akbar. Ha? Kailangan, kailangan, ha? Yan in tawag duun, in tawag duun, tawhidul uluhiyah. Tawhidul uluhiyah. Ya. Number four, kailangan na masawa. Number four, kailangan na masawa. Kailangan magkaagad kitaniyu sa manga pangan sin Allah, manga sipat sin Allah, nasabbut sa Qur'an iban hadis. Kailangan magkaagad kitaniyu sa manga sipat. Pasal mataud biya' na manga Muslim, di' magkaagad. Di'. Namayta' in Allah, sa' in Allah, awn, ay makarungug iban makakita'. Laung sin Ahlus Sunnah wal Jamaah, in meaning niya, awn taynga sin Allah, awn mata. Malaingkan laysa kamislihi, di' mu kaya i-picture, i-compare sa katan taynga, mata sin makhluk. Pasal namayta' siya, laysa. Na laung sin kaibanan ha manga ulama mas mataud, in Allah makakita' malaingkan way mata. In Allah makarungug malaingkan wayruun. Na biya' diin yan tu? Allahu Akbar. Pasal laung niya, apabila butangan natu' sa mata, na mahinang. Butangan natu' sa taynga, mahinang. Kalupahan niya na isab, laysa kamislihi. Maskin biyutangan natu' sa pangan, biyutangan natu' sa sipat, malaingkan masi-masi da man kitaniyu sa kaidah, wayruun kasibu niya. Way kasibu niya. Allahu Akbar. Kaw manga biya' na manga grupo. Allahu Akbar. Laung sin Allah, ha, in Allah awn lima. Kawaun niya in langit sa lima niya. Ha, laung niya, di' pwede, makakapir yan. Pasal laung niya, butangan mu in Allah ha lima, mahinang manusiya'. Na, kiyalupahan niya isab in tindug natu'. Laysa. Biyutangan natu' sa biya' yadtu manga pangan, biya' yadtu manga sipat, malaingkan masi-masi ra man in tindug natu' sa laysa. Di' natu' kaingatan, unu. In katu' lang, unu in siyabbut niya sa Qur'an, magkaagad kitaniyu. No question. Unu in siyabbut sa hadis, magkaagad kitaniyu. Yan in parkala' sin pangan sin Allah iban asma. Pasal mataud sa dunya galaung. Mataud. Mataud galaung ha parkala' sin yan. Mataud. Ha. Mataud. Awn manga ulama laung na in kaagarun ku hadja sipat sin Allah, kawaan sipat. Kawaan. Na! Allahu Akbar. Unu na Allah? Unu ka makabagsa in sipat sin Allah kawaan da? Imini na mas mataud pa sipat sin karabaw. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ha. In akida natu' sa pangan sin Allah, di' natu' kaya bilangun. Malaingkan in hipahati niya kātu'niyu pila? 99 lang. Malaingkan bukun na in pangan niya. Di', di', di'. Di' natu' kaingatan pila. Malaingkan in hipahati niya kātu'niyu, 90. In sipat sin Allah, mas mataud sa pangan niya. Tumtuma niyu, ha. In sipat sin Allah, mas mataud dayn sa pangan. Ya, di' pwede magkaagad kitaniyu sa sipat sin Allah kawaan. Basta in bichara natu', in sipat sin Allah, unu in nasabbut niya sa Qur'an, iban hadis, amu yadtu. In pangan sin Allah, unu in siyabbut niya sa Qur'an, iban hadis, amu yadtu in pangan niya. Tumtuma niyu, ha. Yan in akida natu'. Pada tu, ha. Kailangan in upat yan tumarang ha pangatayan natu', ba'gu taymaun sin Allah in ibadat natu'. Sambahayang, hajj, puasa, ba'gu matayma'. Apabila in upat yan palpak, palpak ibadat mu, palpak. Unu yadtu? Number one, magkaagad kaw, isud mu sa pangatayan mu in Allah, awn. Ika number two, magkaagad kaw sa katan-katan kikita' mu ini makhluk, wayruun gaing na mapanjari, atawa na. Magkaagad kaw sa in Allah, apabila sumbahun mu, kailangan 100% in niyat mu kaniya. Di' ka pakay 99, di'. Di'. Cukup 100, walang kulang, walang labis. Ika number four, Kailangan magkahagad kaw sa pangan sin Allah, siyabbut niya sa Qur'an, atawa siyabbut sin Nabi Muhammad. Bali, in pangan sin Allah, mabanus, malaingkan in ipiyahati niya kātu'niyu, 99. Lamud na in Al-Aziza. Kaya nakawa' natu', ha. Iban magkahagad kitaniyu sa kasipat-sipatan sin Allah, siyabbut niya sa Qur'an, iban hadis. Magkahagad kitaniyu sa mas mataud sipat sin Allah, dayn sa ngan niya. Yan in akida sin Ahlus Sunnah wal Jamaah. Okay, ha? Bali, way na oras natu', irihil natu' pagpamining sa amu ini nakabini niya ini sulat ku sa anak natu'. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ibin mu ni. Ha? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, yari kita masi-masi nangadji' imiingat ha kangan-nganan iban kasipat-sipatan sin nagpapanjari katu' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nakawa' ta di' masampurna' in iman, di' majukup in pamarachaya sin hambuuk Muslim, bang di' niya kakilahan bang hisiyu in siyusumba niya. Pasal the more you know, the more you love. Bang mataud in kiyaingatan mu, kiyapangadjian mu, in kusug kawasa sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, masannyang in pagsambahayang mu pasal kiyakilahan mu, kiyaingatan mu bang unu in gaus power sin siyusumba mu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita ha hikapila na ngan in nakawa' ta ini? Ha? 59. Hika-59 name sin Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Aziz. Unu in maana sin Al-Aziz? Unu in pagiyanun Al-Aziz? In pagiyanun Al-Aziz, bang ta hi-Tausug, sangat kawasa, sangat kawasa, iban, apa itu? Tubus makagaus. Sangat kawasa, tubus makagaus, way makasagga' kaniya hangsulag unu-unu. Way makasagga' kaniya, way makasulang, maka-stop ha unu-unu kabayaan niya, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na, hikari ta ha manusiya', bang in manusiya' iyan ta sangat kawasa, in kawasa awn imiyan, mahinang kaw kawasa, mahinang kaw makusug bang mataud in sin mu, Allahu Akbar. Mataud in alta' mu. Na way na tumaud in alta', way na pinakamataud alta' bang bukun Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kaniya in katan. Kaniya in katan. Na muwi' ra in sangat kawasa iban kusug pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Awn imiyan in kasultan, in kakusug, in kawasa, makawa' bang kaw makusug, maisug. Pasal bang kaw maisug, makusug in baran mu, muga' kaymu in misan awn alta' yaun. Makawa' mu in alta' niya. Pasal ikaw in makusug. Na bang in kakawasa, kakusug, hibutang ta ha tau makusug, muwi' da in kakusug pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Biya' sin hambuuk nakura', hambuuk sultan, ha zaman sin Abbasiyah, hambuuk king sin kamusliman. Duun na mayan siya sakratal maut niya, sung na mawapat, tiyawag niya in sundalu niya. Laung niya, "Iga niyu aku ha kulangan ku ini. Iga niyu aku ha kulangan ku." Pasal nakawa' ta in kulangan sin king, masha Allah, luxurious laung sin English. Laung niya, "Igan niyu aku, hibutang niyu aku ha lupa'. Pasal naubus na in kakusug ku, naubus na in kawasa ku, naubus na in pagsultan ku, hibutang niyu aku ha lupa'." Ampa siya kimawa' lupa', ampa siya kimawa' lupa', siyampak niya ha dagbus niya, laung niya, "Ya Allah, O kaw sangat kawasa, amu in di' maig in kakusug iban kawasa niya, kaulungi in ipun mu, ha waktu nakauna, kimusug, nahinang sultan, buwat malaingkan bihaun naig na in kasultan niya. O kaw, ya kaw makusug, ya kaw tagmilik sin katan, kaulungi in ipun mu, yari, nahinang sultan nakauna, nakontrol in manga katan, nahinang sultan, buwat malaingkan bihaun nalawa' na in kasultan ku. Ikaw in tubus makagaus, ikaw in sangat kawasa, ikaw in sultan." Kita' niyu in pagpakumbaba' sin manga tau nakauna, Allahu Akbar. Na in Allah Subhanahu wa Ta'ala asal niya piyakita' katu'. Asal niya piyaingat katu' in siya sangat kawasa, makusug. Way makagaus kaniya, way makapaggang, way maka-stop ha katan kabayaan niya. Mataud history sin manga kanabi-nabihan, biya' kan Fir'aun. Hi Fir'aun, atas niya patayun in katan bata'-bata'. Ha supaya di' malawa' in kasultan niya. Buwat malaingkan way makapaggang, way makasagga' ha kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piyaguwa' niya hi Nabi Musa. Piyaguwa' niya hi Nabi Musa ha waktu liyalawag sin manga sundalu hi Fir'aun in katan bata'-bata', ba'gu piyag-anak, patayun. Na sangat kawasa in Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyasud niya hi Musa ha lawm bay hi Fir'aun. Allahu Akbar. Siya mismu in nagpalaggu', nagpakaun, nag-ipat ha kuntara niya, Allahu Akbar. Taniyu, kan siyu in kasultan, kan siyu in kawasa, kan siyu in kusug. Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Duun na mayan limaggu'. Sambil nagda'wa na hi Musa. Di' da man, di' da kumahagad hi Fir'aun. Di' kumahagad hi Fir'aun. Laung hi Fir'aun, "Ya Musa, dahun ku magbunu' in Tuhan mu." Pasal awn alta', awn kusug hi Fir'aun. In kaniya, in makusug, amuna in mataud alta' iban mataud in army, mataud in private army. Na laung niya, "Dahun ku magbunu' in Tuhan mu." Ampa na diyaak hi Haman, secretary niya hi Haman. "Ya Haman, hinang kaw pyramid." Kita' mu in pyramid ha Egypt? "Hinang kaw pyramid pataasa. Pasal dahun ku, aturun ku in Tuhan hi Musa ha taas langit." Ampa siya, ampa hinang hi Haman, Allahu Akbar. Hinang hi Haman in pyramid, piyataas. Naubus man, ampa first person na nakasakat plane hi Fir'aun. Himinang siya plane niya. Manuk-manuk. Awn manuk-manuk, ubus awn biyutang niya ha taas, sapi' atawa kan laham, unu in laham yan? Meat. Meat. Bang aturun sin manuk-manuk, tumaas. Ubus bang hibutang niya man in unud atawa kan in meat ha baba', magbaba' in manuk-manuk. Na, tiyaas niya, pagdatung niya ha taas sin pyramid, ampa niya tiyugsuk in hambuuk manuk-manuk, nahulug in dugu' ha baran niya, hi Fir'aun. Pagbaba' niya, laung hi Fir'aun ha manga manusiya', ha manga tau niya, "O kamu manga tau, bakas kami nagbunu' iban Tuhan hi Musa. Yari in dugu' niya, yari in dugu' niya. Napatay ku." Ampa siya nag-declare, "أنا ربكم الأعلى." Ampa siya nag-declare, "Aku in sangat kawasa, aku in sabunnal Tuhan." Pasal mayta'? Napatay na niya kunu' in, nabunu' niya na in Tuhan ni Musa. Yari in dugu' niya, ebidensya. Na laung sin manga tau, oh, nagbaw na kaniya, nagkuan, "Ikaw na in sangat kawasa, ikaw na in Tuhan, ikaw na." Allahu Akbar. Amu yan in sabab hangkan siya nag-declare, "أنا ربكم الأعلى." Pasal way na kunu' Tuhan ni Musa, miyatay na. Awn ebidensya, awn dugu'. Na pag-declare niya, "أنا ربكم الأعلى." Unu in piyahinang kaniya, unu in hinang kaniya sin Allahu Ta'ala supaya hipakita' sin Allah in sangat kawasa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In makusug, in way makasagga' kaniya, way maka-stop kaniya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Unu in piyaratung sin Allahu Ta'ala kaniya? In katan tau bang kumawa' tubig, uminum tubig. Hi Fir'aun, pagkawa' niya sin tubig, pag-inum niya, dugu'. Dugu' in mainum hi Fir'aun. Dugu'. In katan tau niya minum tubig, makainum tubig. In siya, mahinang dugu', problema. Di' makainum tubig in Tuhan. Nag-declare. Ubus bang siya kumulang, hipu' sin palaka. Unu in palaka yan? Ambak. Bang siya kumulang, mahipu' sin ambak, in ū niya nahipu' sin kutu. Allahu Akbar. Nag-declare Tuhan. Bat malaingkan di' makainum tubig pasal mahinang dugu'. Piyakita' sin Allah Ta'ala in sangat kawasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Aziz. Na ampa niya tiyawag hi Musa, "Ya Musa, kari kaw, ادع لنا ربك." Pangayua pa Tuhan mu, maig in manga kamumulan problema ini. Tiyawag niya hi Musa. Pasal asal niya kiingatan, malamma siya. Malamma. Tiyawag niya hi Musa, "Ya Musa, pangayua pa Allah Subhanahu wa Ta'ala maig in siksa' ini. Magkahagad kami kaymu bang maig in manga siksa' ini." Na automatic hi Nabi Musa. Pasal hi Nabi Musa, imaangan-angan bang man makawa' niya in hi Fir'aun iban manga tau hi Fir'aun. Nagduwaa hi Fir'aun, nalawa' in siksa'. Na hain duun da man automatic hi Fir'aun nag-declare, patayun niya hi Musa. Amu in nakapaguy hi Musa iban sin, kita' niyu in karupangan hi Fir'aun. Pasal nakalandu' in katakabbur niya. In pangatud niya ha ginhawa-baran niya Tuhan. Na diya niya hi Musa, patayun niya naman hi Musa, hi Musa miyaguy dum. Pag-ingat hi Fir'aun miyaguy hi Musa, pagpuas subu, imapas hi Fir'aun. Imapas hi Fir'aun. Duun naman ha dagat, way na karaganan. Laung sin manga tau hi Musa, "O Musa, yan na hi Fir'aun, abutan na kita." Unu in laung hi Musa? "كلا إن معي ربي سيهدين." In iban ku Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat kawasa. Sangat kawasa, di' aku pasaran. Allahu. Kita' niyu in iman hi Musa. Duun da man diyaak sin Allah Ta'ala hi Musa, hipasipak in dagat. Na sambil nakalabay sila, imapas hi Fir'aun, pagdatung hi Fir'aun ha dagat, automatic nag-close in dagat. Miyatay nag-claim Tuhan. Miyatay nag-claim Tuhan, kaniya in katan. Kaniya in power, kaniya awn sin niya, awn kusug niya. Bat malaingkan in sangat kawasa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, way makapagang ha unu-unu kabayaan niya jumatu. Na in ayat ini, namung in Allahu Ta'ala, ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. Dayng hambuuk maana sin Aziz, amu in laung sin ayat, ما يفتح الله للناس من رحمة. Unu-unu hirihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ulung rahmat, ulan, rijiki, dayaw parasahan, health, Unu-unu hirihil sin Allah Ta'ala rahmat, way makagaus, فلا ممسك لها, way makagaus sumagga' kaniya. Way makagaus mamung, "Ya Allah, ayaw na. Ayaw, ayaw, ayaw." Di', bang unu in kabayaan sin Allah hirihil, makarihil kaymu. Hangkan in rijiki, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, naubus na. Bang yan nakatakdir kaymu, way makakawa' dugaing, way makapaggang. Unu in makapaggang kaniya, maksiyat. Maksiyat. Pasal bang in manusiya' magmaksiyat, awn nakatakdir kaniya karihilan siya adlaw ini 1 million. Buwat malayngkan nagmaksiyat, laung sin Allah Ta'ala, pending na in hangka million. Pasal nagmaksiyat. Allahu Akbar. Bang makapagtawbat, ampa continue in rijiki. In yan, parman dayn ha tagdapu sin katan, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na, وما يمسك فلا مرسل لها. Unu-unu in di' hirihil sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, way makakaya dumihil kaniya. Unu-unu in di' kaw niya rihilan, di' niya paulanun, way rijiki dihil kaymu, way makakaya dumihil kaniya, kaymu. Pasal, وهو العزيز الحكيم. Siya in sangat kawasa. Kaniya in katan, tagmilik sin katan, way makapaggang kaniya. In maana niya, in shortcut, unu-unu in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala jumatu, way makapaggang kaniya jumatu. Pasal in Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat kawasa. Kaniya in katan. Mura-murahan, awn nakawa' ta pangadjian adlaw ini. Iban, na 5 na. Insya Allah, magmumpaat in ilmu' nakawa' ta, sambil hikahindu' ta manga kaanakan ta, tumtumun ta in Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat kawasa, unu-unu jumatu problema, kan siyu kita mangayu', pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan, bang way na pangasubu, way na manga ganap hibayta'. Bang way na, di' na tubtub. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oo. Ha? Baytaan man niya aku biya'.